Ecco i sindaci eletti nei comuni della provincia di Agrigento. Solo a Palma di Montechiaro si va al ballottaggio tra Pasquale Amato 36,1% e Rosario Bellanti 22,8%. Stefano Castellino 12,7%, Giuseppe Lumia 8,97%, Gioacchino Sorrentano 4,63%, Lina Vizzini 5,6%. Licata sindaco eletto Angelo Balsamo 51,66%. A seguire Daniele Camilleri 13,62%, Domenico Falzone 16%, Giuseppe Fragapani 15,15% e Gianluca Mantia 2,37%. Grotte sindaco eletto Paolino Fantauzzo 32,63%, Paolo Pilato 23,73%, Gaspare Bufalino Marinella 9,42%, Giacomo Orlando 18,65%, Francesco Vizzini 12,4%. Castrofilippo sindaco eletto Calogero detto Lillo Sferlazza 86,56%, Antonio Domenico Sferlazza 13,44%. Camastra sindaco Angelo Cascià 61,14%, Gaetano Provenzani 38,86%, Menfi sindaco eletto Enzo Lotà 49,84%, Gianni Argiroffi 10,75% e Saverino Ardizzone 39,41%. Lucca Sicula, sindaco eletto Giuseppe Puccio, 77,84%, Vincenzo Cabibbi, 22,16%, Burgio, sindaco Vito Ferrantelli, 53,70%, Michele Pinelli, 46,30%, Calamonaci, sindaco Vincenzo Inga, 61,83%, Santo Baiamonte, 38,17%, Cianciana, sindaco Santo Alfano, 71,18%, Filippo Giannone, 21,76% e Domenico Chicchirillo 7,6%. San Giovanni Gemini, sindaco Carmelo Panepinto 39,47%, Totuccio Scibetta 28,17%, Dino Zimbardo 26,31%, Luigi De Rosa 5,59%. Sambuca di Sicilia, sindaco Leo Ciaccio 50,7%, Salvatore Lo Giudice 31,8% e Salvino Ricca 16,3%. Sant'Angelo Muxaro, sindaco eletto Lorenzo Alfano 90,88%, Michele Alessi 9,13%, Santo Stefano Quisquina, sindaco Francesco Cacciatore 84,44%, Stefano Leto Barone 15,56%, Alessandria della Rocca, sindaco Alfonso Frisco 50,39%, Domenico Liotta 49,61%, Ioppolo Giancaxio, sindaco Angelo Portella 58,23%, Angelo Costanza 41,77%.